Birta long pen kadu kavya phanta me adab ke mea kardom nang pazuriklo. Tang tepini adab birta juitha. Pirthe adang somindar awar monarani anikan wanga son thosi pininka le thotame dong muka karong supiang kang break jama dimalong World Environment Day Katalon pona sonsi dong muka Karbi Unemployed Youth Association pentame theng pia klim ke e lapen keng pen ke dama jame kapamanpo dong muka Karbi Unemployed Youth Association amepu bichitra milik lapen kong chunbang Robinson Bay Anparata arisang huatumpen Dokmuka First Western Range of Sahempen Dongmuka kahitian keng pen kedam lapen thengpia klimso ke ea jemek mesen pen kapachunpo Kadam kadang kote la media kote dengan fanda pansi kadam pida. Ini nitum la kuya. Karbi Unemployed Youth Association dok muka area committee pen batir bi bonsi. Ini la World Environment Day po putak pen. Atir pi an bonsi pini. Nitum dak Mars kedam jivan dak dok muka forest IB along pen bar pen. Tahun dok muka tahun angkang puri po ada ansi pajudim la pen theng pi rong ke ya saida don nitum rasinda klambang se theng pi rong ke ya pan patik don do. Islam lah. Masih ke sonda Islam nangkok lah. Sebab kasanan kok bisiko theng pi pawir lap ti ya jonne pini la theng pi rong ke la ke oksigen ki pi bang lo. So oksigen padui bansi la theng pi ke lo la la chiku krai la oksigen ka ya jonne pe munit tum kisung ko anone. So puthak sila theng pi dai si awareness purat pan bachini pa. La theng pi ke rok kang hu tum hal. Kang hu dan ke ni to kaching wai tang dulo. La theng pi bang pawir re danang po la pen ke rok ang to nang po. Sini ni kuya dok muka area committee ben chuning rilo kadok berat handa. Nilip constituency angkang ke parlo choki holalong bosik ni phaitro karni KSA Bukazan District Committee alam toya tengpen KSA choki hola branch atom arpugimi kachalaramai pedopo mayalong alam thela ke jasemet kaching room la penja kong kache pheranga phansi RD pida Lasi koson si ke wang jilangar ni ke klem ke dam jima lapen laan so se KSA ka pangtan thuji ma po thaksi chingki chithan po Aluhi sar poaman pen kachetong du lake Jameson timung meipu KSA Central Committee lapen Longbir Singh tiso meipu KSA Bukazan District Committee atum chetong du Aluhi sar po atum pen koson si KSA kaching room si rara tuma phan kera pithek jima lapen non arpu kimi kelong atuma phan ke klem ke damalong RD kachipia kinang sot lahiwia lam the jaipo Bangso maya long mai bising hanse aphansi mei pharpu lapen kongchen bangarpu ke Howard hanse aphansi pekponlo halapu bangre phatom ke executive arpu alongsi dodunlo Tang tepini ada pabirda bangke kang toniklo kadoka betame 2 me thak me kurwang tru